Fruits. Vocabulary. Jablko. Apple. Jablko. Banán. Banana. Banán. Pomeranč. Orange. Pomeranč. Jahoda. Strawberry. Jahoda. Breva. Breba. Breva. Hrozny. Grape. Hrozny. Meloun. Melon. Meloun. Ananas. Pineapple. Ananas. Mango. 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 Papaya. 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 Kiwi. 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 Hruška. Pear. Hruška. Třešeň. Cherry. Třešeň. Broskev. Peach. Broskev. Švestka. Plum. Švestka. Citron. Lemon. Citron. Limetka. Lime. Limetka. Mandarinka. Mandarin. Mandarinka. Malina. Raspberry. Malina. Borůvka. Blueberry. Borůvka. Ostružina. Blackberry. Ostružina. Granátové jablko. Pomegranate. Granátové jablko. Kokos. Coconut. Kokos. Fíkovec. Fig. Fíkovec. Vodní meloun. Watermelon. Vodní meloun. Passion fruit. Passion fruit. Passion fruit. Avokádo. Avocado. Avokádo. Datle. Date.
Datle. Cherimoja. Cherimoya. Cherimoja. Lichy. Lychee. Lichy. Guava. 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 Grapefruit. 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 Nispero. Loquat. Nispero. Pitaya. Dragon fruit. Pitaya.